Тӧӧ чирінің ир кӧзідіглерін тимнеппіс илееде чапсых, пурунғы тустарны пілчеткен, пістің чонның иргі чуртас оңдайларын пос хараанаң кӧрген кізілернең тоғасхабыс. Андағ кізілернің пірсі Георгий Павлович Кичеев полча. Ол Асхыс аймағының устаанда илееде чыллар тоғынып, чахсы киректерінең чонның сағызында халған. Ідӧк ол Ӱс-Чул аалдаң сыххан иң улуғ частығ кізі полча. Пу наада піс Георгий Павловичнең хатабох тоғастыбыс. Анзына кӧріндіре сылтағ полған. Сағам Георгий Павлович Асхыс аалда чуртапча. Тынағаа сых парғандох, ол тӧреен чирінеңер книга пазып пастаан. Ирткен тустардаңар, Ӱс-Чул аалның тархынынаңар, чир-суғҷыларының ундулбинчатхан омаларынаңар «Чул пилтірі» тіп книгада чоохталча. Пӱӱнгі кӱнде Кичеевтер родынаңар Георгий Павловичтең артых чоохтир кізі чох таа полар. Кичеевтер піди кӧргенде, олар ниме, чӱстерінең кӧргенде, аймах арахтар. Светлый, хайди тирге, чарых, сарығ арах састығ, ах сырайлығ кізілер. Минің пабам андағ ох полған, андағ ох полған. Но, а ол Чахтығанның ӱстӱнде чуртааннар, ол Илемордаң тоже анда андағ кізілер полғаннар. Погдаар кізілер полғаннар, чӱстері андағ, чӱстері аймах полғаннар. Но анда кізі халбады ол Илеморларның ӱстӱнде. Хаҷан колхоз полысхан, олар Ӱс-Чул сары кӧстеглеп, анаң соонаң чаа полғлап, прай чон халбин халғаннар, Ӱс-Чул сары прай кӧстебіскеннер. Позының ӧбекелерін пілгені, уламох олар хайди чуртаанын чоохтап полары, чиит тӧллерге позының пілізін артыс салары иң пӧзік паалаға турысча. Ікі харындас тӧреен отта ӧскеннер. Наа пір, пірсі Ах Кис полған. Намыр Кичеев Пор чирінең ипчалтыр. Пор чирі тайға аразында турчатхан аалларның пірсі. Уғаа сіліг, истіг чирлер. Мында ӧскен Миягашевтер хызы Кичеевтер родына хозылып, Торат тіп аттығ оолны ӧскіртірлер. Ол Торат ибігде чалҷы полып чӧртір. Тораттаң тӧріптір Таспай. Аның ипчізі Шулбаевтар родынаң полтыр. Пу ирепчі читі пала ӧскір салтырлар. Тораттың паза пір оолғы Страннаң тӧріптір Георгий Павловичтің пабазы Павел. Стран, ол пастағы ипчізінең чарылыс, ипчізі ол Картоев сары парысча, хызыҷағын хоҷахтың апарған, аттығ апарған полған, кӧзір парған. А позы соонаң Ӱс-Чулдаң, Чул пилтірінең кізі алтча. Бурнаковтардаң. Анаң ол где-то 15 чыл тустарында полған, 15 чыл. Пабамға 4 час полғанда, аның артын кӧс килген. Пабам, пабазы даа хада халтыр, халтыр. А учы хыс іҷезі дее хада парыбыстыр. Вот. Стран пастағы Кичеев Чул пилтірінде чуртаан. Кічігде кӧрген ниме чуртасха саңайға сағыста халчаттыр. Мындағ ой нимес туста чуртаан кізілер хайдағ даа полза палаларын ӱгредіп алып, турыстыра чон аразына кир салғаннар. Георгий Павловичтің улуғ харындазы, тиксі Хакасия саблығ кізі Степан Павлович Кичеев Асхыс аймағының комсомол комитедінің кнезі полған, соонаң ідӧк Ағбан пилтір аймағының устаанда тоғынған. Анаң пілістіг, чітіг сағыстығ кізіні Хакас автоном облазының обкомынзар тоғысха алчалар. Анда илееде чыллар тоғынып, Степан Павлович Кичеев пістің чонның чуртазында кӧріндіре іс артыс салған. Пу семьянаң сыххан Антонина Павловна Кичееваны ідӧк тиксі Хакасияда таныҷаңнар, улуғлаҷаңнар. Чул пилтірінде ӱгретчі полып, аны тӱзімніг тоғызы ӱчӱн, чонның улуғлазына турысчатхан ӱчӱн РСФСР-ның Ӧӧркі Чӧбіне депутатха тапханнар. Андағ пӧзік синге сығып, Антонина Павловна позының тӧреен чиріне улуғ хозым иткен. Депутат полған 1954–58 чыллар аразына илееде кирек сурығлар пӧк салған. Чул пилтіріндегі ікі хадылығ школа Антонина Павловнаның кӱстенгенінең пӱт парған. Ол туста аалларда мындағ килкім школалар хаҷан даа пӱдірілбеҷең полған. Пістің пӱӱнгі кӧзідібістің араласчызы Георгий Павлович Кичеев ідӧк чонға тоғынған кізі. Армия соонаң ол Ағбан пилтіріндегі комсомол комитедінің хатчызы полып тоғынған. Анаң 5 чыл Чул пилтіріндегі школанаң устаан. Соонаң Ис пилтірінде ідӧк школа директоры полып тоғынған. Че Георгий Павловичтің иң кӧріндіре тӱзімніг тоғызы Асхыс аймағының райисполкомында социальнай сурығларҷа кнезь орынҷызы полып тоғынған чылларға килісче. Пу син кӧнізінең хакас чонның тоғынған кізее чоохтаҷаң ниме ам даа кӧп. Георгий Павлович, піс хакас аалларынаңар кӧзідіг пір ле чыл тимнебинчебіс, ам чӧрчебіс Тӧӧ чирінде. Читебіс Ӱс чул аалға. Пірезі тіпче, ол Ӱс чул полған. А сірернің книгаңар Чул пилтірі. Хайдағ ат мының алнында, хайди адалған ол аал, чоохтап пиріңер. Чул пилтірі аның сын ады. Чулҷах, Ах-Килчі мының артын, северо-западтаң ол Ах-Килчі. Чул чир, анаң ол Тӧӧге пірікче. Чул пилтірі. А чул нимедең пол парған ол? Мин аны чоохтаам пу кӱннегі чӧптің пазында. Усть Чуль. Орыстар аны адааннар Усть Чуль. А хакастар аны пазох айландыр пастар. Ӱс чул. Усть, Усть ниме, ӱс. Пол парча. Ӱс чул. Ӱс чул. Вот так. А сын ады аның Чул пилтірі. Піс Георгий Павлович Кичеевнең хада аның тӧреен чирі Чул пилтірі аалзар парып, паза пір кӧзідіг тимнирге пӧгінчебіс. Чонның хыйға сағызын позында ал чӧрчеткен кізілернің чооғы хайди даа пӱӱнгі тӧлге читсін. Амды піс Георгий Павловичнең хада аның тӧреен чирі Ӱс чулзар чол тутчабыс. Тохтапчабыс андар парчатхан одырығ чолда. Пу чолҷа удаа чазағ чӧрерге киліскен ме? Киліспинче. Ӱгренчең, Абаканда, педучилищеде ӱгренчең, чазағ чӧрерге килісчең пу Нижний Тӧӧйдең Ӱс чулдың аразынға. Таа пірееде чемодан тудын парчазың, парчазың. Пірееде чалғыстаан, пірееде арғыстар парча, машина чох полҷаң за. Пірееде почтальонға одырыпчазың, аның сорынға ли, хаңазынға ли чӧрерге. Андағ, а кӱстенчебіс ӱгренерге, кӱстенерге. Анда педучилищеде ӱгренчеңнер, пістің кӧбізі мының педучилищедең. Пірелер нимеде, медучилищеде, анда асхынның кӧбізі педучилищеде полған. Хызыҷахтар, оолғыҷахтар пір, мына, учитель поларға хынчаңнар. Учительдің ол туста тоже пір хыри астам чаа тузында карточный система полғанда, учительлерге тоже паёк пирҷеңнер. Мында аалдағы учительлерге тоже. Но колхозниктернің чоғыл анда кирек. Но вот учительлер аннаңар хынчаңнар, учитель ӱгренерге полғаннар. Но. Пу чол пастап пасха полған, я? А мында чол полған ат чолы. Хаңалығ ат чолы мында. Таратайка тіп хаңаа полҷаң, ікі тегілектіг, аның на чолды тыхтаҷаңнар. Хум тартып, пу сайды урҷаңнар, пу Одырғы чол тіп адалҷаң, Одырғы чол. А ноға адалды на? А, піди дее килче. Хастада одыра тіпчелер чоохтап, хакас чӧстері. Так. Кӧп кизерге килчем піске, Одырғы чӧрерге. Пірееде харада даа парчабыс, пірееде. А хорыхчаңзар ба? А? Хорыхчаңзар ба? Но чалғыстаанда тың хорыхпинохчазың, хайда сағынчазың. А хысхыда аңнаң хорыхчаң кӧбізі. Аң, может, кізілерге хадыларға. Но пірееде ікілерге чӧр олғаннар, хада ӱгренчең олғаннар, чӧрлер чӧр. Пілбин дее. Анаң мында сорыҷахнаң чылыпчаң полтырлар, піреелер ол олғаннар индір алдыра. Ну, ойнай, оңнайлар чізе. Аны чоохтаҷаңнар. Иди хынығ килді. Да. Хакас аалларының сыххан пастағы пілістіг кізілернің полғанын ала піди чазағ чӧрерге киліскен полбас па? Ол туста чазағ, аттығ чӧрістең пасха чол чӧрҷең оңдай чох таа полған полар. Ӱс чылдаң чазағ парғабыс нимедегі Тӧӧ пилтірінде, Усть-Тёяға. Анда тёткабыс чуртаан, андар чазағ парғабыс. Ханҷа, 25 километр же полар мында. Ну вот, читіп алғабыс. Анаң анда 2 чыл хонып алып, нандыра килчебіс. Пеер халдыра. Іҷем ӱгреткен мині, мин учитель полҷам, хада чӧрҷең андағ черлерде. Чалғыстаан чӧрерге ирістіг полбас. Ну вот, учы палазын хада чӧрҷең. Пос чиріне хынчатхан кізі ибінзер кил парғаны полған на сай, чӱректі чахсы кӱснең толдырча, сағыс амырап парча, тӧреен чирінің тынызы кізі кӧңнін кӧдірче. Чахсы пілдірче кізінің ам сіліг, чир ӱстӱ прай кӧк, чахайахтар. Андағ чахсы чирлер пу, кізі чуртир. Чахсы чирлер. Тӧӧ істі, иди адапчалар чонда Илиморлар, Полит, хаҷан даа Сакай аал турған орыннарны. Истіг, чуртирға килістіре чирлер. Пурунғыларыбыс тиктең нимес пу чирлерде чурт салынғаннар. Мал тудып чуртаан чонға паза хайдағ чирлер кирексе. Чол парчатханда Георгий Павлович ибіркі чирлерні хынып кӧрче. Полған на тӧңей тағыҷахтың холларының, ойымнарының, чулыҷахтарның аттарын пілче. Чалаа сазах чӧрген чирлер чуртас тооза кізее иң аарлығ чир полча нооза. Ӱс Чул аалға читтібіс. Пеер піс хайдағ пӧгіннең килгебіс. Георгий Павлович мында хаҷан даа турған чалғыс кӧзеені піске кӧзіт пирерге сағынча. Ол хаҷанох аңдарыл партыр. Ол турған чирде совет тузында сад одырт салтырлар. Глаз полған. А что аны кем диткен, не знаю. Аңдарыл парған кӧзеені кем-де ол турған орыннаң хости ағыл салтыр. Аннаңар Георгий Павлович хаҷан даа ортах чатхан хаяны илееде таппин чӧрген. Чағыс кізі. А ол хайди турҷаң, піди бе? А піди турҷаң, піди. А мына аның орны, я? Пу аның орны, не. Мында, пу, а то хараңға тӱс парча, анда, мында ниме ӧс парча, анаң саны тіп чӧрчебіс. Мына аның основаниезі. Всё. А хайдағ даа, но нименең ол тас пасха полҷаң? Пасха хайалардаң. А ол пазы прай тиглік, скважина. Но. Улуғлар ағып азырҷаңнар, я? А, аны не помню. Аны не могу утверждать, что пазырҷаңнар. Но нимеде турғысханнар бит олар аны. Мында кӧргеннер чоғыл бит, я? Хуртуях тастына турғыс чӧргеннер аны хаҷан даа. Хуртуях таста читігдегі. Ана, ол турҷаң чол хазында, кізілер ағаа чаҷаң ниме салчаңнар Хуртуях тасха. Но пірезінде пас ӱчӱн оңдайлы полҷаң. Но так что мыны вот. Анам. Но мыны кӧдірерге холдаң кӧрҷік ниме кирек, я? А ломнаң можно поднять, аны піди Ӱс ит. А мына алында сірер мының хыринда ойнаҷаңзар? Мынаң сигірҷебіс. Ырахха сығып алып, піди алдыр. Ну вот, тракторист сделал аны. Чол хыринда турчалар, сізні андағ ох пазарҷаң тас полған полар. Мында чол ох полған полбас па, мына алнында? Анда мында канава парча. Чол, канава, суғ алызар, тігзерсін кел. Чолдың, чол. Тасты хайди даа кӧдір саларға кирек, теен Георгий Павлович. Че аны кӧдірерге оой ла нимес. Аннаңар піске аал чӧбінзер айланарға киліскен. Аал чӧбінде тоғынчатхан кізілер кӱстенгеннең, пу тасты кӧдірерге ӧнетін кізілер килгеннер. Кирек полза, ибіре. А пока турар ол. Арығ полҷаң полған, ол ниме ӧспеҷең мында пірдее ниме. Ам чол. Аны кӧдірче. Ағырин, тегібин ағатын. Ол же тігде, пірее ниме салып алар алтына. Нимелер салып алар. Римлян. Ане, тудахын хабылдар, табынар. Аха, салар. Хабылдар чоғыл. Аны турғызарға кирек пе? Я. Аны ағастарын кис. Харығ өсті. Хараңа тӱстім, аның хараңа кӧрдім. Ранетка кіріп. Современный. Хымысхылар кирегі толдырып алтырмын. Чӱкей мында целина полған. Хара таптап, тастырып. Армиядаң айланмаан ох. Так. Хани кӧзіп, айландырып алар пар ли? Ол хай саринда турған, піди кӧдіріп ле турғызыбызар. Кӧдірібізіңер пу сарин. Толдыра. Пу сарин, пеер. Ну. Аны пеер тӱзелер. Ну. Аны толдырарға. Оп. Піди турған ол алай піди бе? О, мына трактор соғған. Ага. Аны пазахын. Ам айландырар, сіліндір. Мында палғас. Мында палғас аны. Аны пазарлы соң ал. Палғас аны бітірші. Айландыр тӱс пе? Пазахын машина. Піди полған тӱгел, я. Идӧк, идӧк алды ба? Кӱнде тӱс пардыңзар. Кӱні нимес. Кӱні, ниме? Нимелері киліс пардыңзар. Средства, я. Но. Ниме поларға полған сразу? Цемент. А может, ещё сӱрер хайтпас чох. А, не, цементировать придётся. А, сӱрерге может ещё. Пудас кічігде піс пудаста ойнаҷаңмыс киліп алып. Аны ибіре, анаң ӱстӱнге сых парчабыс. Анаң ырахха сигірчебіс. Олғаннар полчатханда же. Аның ады ниме, чағыс кӧзі. Чахайахтар салҷаңзар, я? А, чахайахтар тігде салҷаңнар, тігде. А, тігде, пу тасха ба? Тігде тастарға, я, ӱскел алып, анда піди изарының чахайахтар полҷаң. А мына музей ізеп, ибіре тудып аларға кирек полча, анаң хайраллирға. Пу тасты кӧрҷеңзер мына алдында? Чатчатханын. Ну, кӧргем, ну. Ам турғысчатханы хайға пасха кӧрінче бит, я? На, пасха кӧрінче. Меге ғана чатчат парған, анаң муңар часты тасында. А ол кӧдіріпсе, пу шанта бітче. Вот алдағы чон мында, видимо, пурунғы чон пеер ағып азырлығ парлар. Крест пілҷеңнер, мына крест чох полған, соонаң крест. А мин аны пілбинчеткем зе, ранец кӧрчеткем зе. Тас, тас. Пілбинчеткем. Ам пӱӱн кӧрчезер, улуғ кізі сірернің алда сыххан, иң улуғ частығ кізі кӱстеніп пу тасты орнына турғызарға чарытты. Чахсы кирек. Чахсы кирек. Чахсы кирек, кирек, конечно. Піс аны сизінмин дее, пілбин дее чіткебіс, андағ ниме. А піди пілген полза, может, піс тее турғыс поларбыс аны. А піди хайа, хайа, чатча, чатча, я. А, чатча, чатча, внимание даа обращать поларбыс. Ам пілген полза даа, мында даа пістің андағ кізілер пар ох піди, ниме. Чоохтап пирче, ниме хайди, ниме хайди идерге. Может, турғыс полған даа полар. Но килгені мағат, чахсы. Ам аны хайди иптепсе чахсы пол парар? А, ниме итчең адам? Оградка итчең, ибіре. Оградка итчең, ікӧлең бетонировать поларға, чтоб хыйын парбаан даа. Соонаң малда тип андыр парбаан. Пу пурунғы кӧзенің хости паза пір чапсых тас чатча. Кӧрінче, аны ідӧк ӧнетін чазаптырлар. Ідӧк тикке ле иділбеен полар ол. Пірее хайди турғызарға надо, здесь турчатхан, пірее улуғ кізі чоохтап пирбес пе, хайди полған. Хайди турған, мыны чоохтап пирерлер, хайди турған. А тігі мыны чоохтап пирерлер, тоже турғыс полар. А может, чатхан полар дее, может, турбаан вообще. Анда даа сірернің хайдағ-да пулуңас поларҷых, кибірлер истілҷең, я? А бізде мағат киліп чоохтаан, мағат. Пу кӧзеені 1940 чылда трактордаң сындыр салған ползалар, ол чирде 76 чыл чат салтыр. Чағыс кӧзее аның ады, Чағыс кӧзее. Кӧзее. Чалғыстаң, но негізі чатчаңзы, анух нанҷызы полар ма, чох. Чуғын арах полҷаң ол. Пӧзік арах. Ну, чир алтына кір пари, я? Ну. Ам чахайахтар полза, ізіп саларға можно полған. Анаң хости тас тізең ол тустох чирде чатхан. Андар улуғларыбыс чахайахтар салҷаң полтырлар. Ӱс-Чыл аалдағы чиит тӧл Георгий Павловичтің чооғын ситке писче. Ыраххы тустардаңар паза кем оларға піди чоохтап полар? Ол позы ол ыраххы тустарда чуртаан нооза. Анда тоже ниме полған, прай целина. Посад чох полған. Да. А ноо одырчаңнар мында? А ниме, поскотина піди пол, холдаң піди, поскотина пар, тігі тағларда, тігі паночкадаң, тігі паночкада чыл. Аның пар, андар пар, читіріл деген ӱрнен тӧӧй нимезері, андар тударға. Кізілерге участок пирчелер, поскотина идерге. Ол сенің участогың там ханҷа метр, кӧрчет, тыхтапчат, вот. Анаң ам олар свободно чӧрче піди аалда. Хойлар тігі тағларда чӧрче. А анаң колхоз полысханда, ол поскотинаны алыстырған тігізері, алғырин сары, пістің тураларға чабарған поскотина пар піди, ибір. А мындархы чирде аның тігі прай наа чирлер полған, Хосхыраң тіг адалча. Наа чирде анаң тамах салысханнар, соонаң тракторлар пирісхеннер, ниме, МТС-таң. Ол ХТЗ тракторды. Тамах мағаа сыххан кичнер пуғдай, чоғын пуғдай, колхозниктерге ол чыл тамах чахсы килісчеткен. А соонаң всякий пол парчатхан чота, ізіг чыллар пол парча, вот тамах сыхпин парча. Че колхоз постепенно, ниме, уян пол парысхан. А пастап колхозта мағат полған, аарлар тутчаңнар, кроликтер, сосхалар тутчаңнар, мёд кізілерге кӱскӱдегі пирҷеңнер, хазы тирі пирҷеңнер, так, и анаң чаа полысханда, чаа полысханда, уже сағҷаңда ниик, 15 ле ниик халтыр колхозта. 15 ле ниик халған чаа тузында. Да. Ну, хойлар, аны чӧрҷең хойларны. Сосха ниме, соонаң тоже тастааннар олар. Но часовня чаңырымзарға чоохтаам, часовняны, аны уже. Пулемёт андар сығар салғаннар теен. Олар, значит, анда ол чааласчаң туста иди, иди ол туста полған. Пулемёт анда турғысханнар тіпчеткен. А постары ол хызыллар, ахтар піди мында сӱрче, чир ибҷек тіп адаҷаң, кажется, ол землянка, мин понимаю. Полҷаң андар тӱсче, чазынға кір парча мында. Піди подполье, я, сӱр. Подполье кіріп парды. Подпольеға ба? Я, подпольеға. А тігілері пурун парысхан, казачья семьяларын. А ол соонаң халғаннар андар пар. Анаң хайда олар Соян тағларында оларға читірлер, хызыллар тіпчебіс. Анда чааластар парлар, а казачьтарның. Ӱс Чул аалның иң улуғ частығ кізізі Георгий Павлович Кичеев улуғ кирек ит салды. Сағамғы тӧл пілбинчеткен кӧзеені орнына турғыстырды. Амды че аалның сағамғы чуртағҷылары кӧрерлер ни пу хаҷанох парыбысхан тӧл улуғлаан кӧзеені. Мында ікінҷі тазын кӧдіріп, хакас чонның кибірлер иртірҷең орнын тимнеп алған полза, прайзына туза поларҷых. Ӧсчеткен тӧл пос чозағына тартыларҷых. Хакас чонның кибірліг киртінізіне улуғ хозым поларҷых. Пу сурығҷа Ӱс Чул аалның пӱӱнгі устағҷылары, чуртағҷылары орта чарадығ аларына ла ізенерге халча.